Ngiyalibingelela amaNazaretha egameni laNkulunkulu wethu Shembe oyingcwele, unyazi wezulu umnikazi izinto ephefumula engaphefumuli, wasebuhleni bamaNazaretha osiqintlandi. Njengamanje ngicela sigide isihlabelo sisiyini gebele wenu sisigege sengiyaqala. Yini wegebele wenu isana kuje Ntombi yomNazaretha sibona boya lizoshona ilanga sesiyamkhala uzongena enqabeni uzume yini wegebele wenu isana kuje Ntombi yomNazaretha ibona buya lizoshona ilanga sesiyamkhala uzongena enqabeni uzume yini wegebele wenu isana kuje Ntombi yomNazaretha sibona buya lizoshona ilanga sesiyamkhala uzongena enqabeni yini wegebele wenu isana kuje Ntombi yomNazaretha sibona buya lizoshona ilanga sesiyamkhala ongena enqabeni uzume yini wegebele wenu isana Ntombi yomNazaretha sibona buya lizoshona ilanga sesiyamkhala ungena enqabeni uzume yini wegebele wenu isana kuje Ntombi yomNazaretha sibona buya lizoshona ilanga siyamkhala ongena enqabeni uzume sigaba 2 yini wegebele wenu isana kuje Ntombi yomNazaretha sibona buya lizoshona ilanga sesiyamkhala ongena
beni uzume yini wegebelewe isana kutshe Nazaretha sibona buya lizotshonilanga sesiyamkhangele ungene enqabeni uzumele yini wegebelewe isala kutshela Nazaretha sibona buya lizoshonilanga sesiyamkhangele ungene enqabeni uzumele yini wegebelewe isana kutshela Nazaretha sibona buya lizoshonilanga sesiyakhalele ungene enqabeni uzumele yini wegebelewe isana Nazaretha sibona buya lizoshonilanga sesiyamkhangele ungene enqabeni umzume sigaba 3 yini wegebelewe isana kutshela Nazaretha sibona buya lizoshonilanga sesiyakhalele ungene enqabeni uzumele yini wegebelewe isana kutshela Nazaretha sibona buya lizoshonilanga sesiyakhalele ungene enqabeni uzumele yini wegebelewe isana kutshela Nazaretha sibona buya lizoshonilanga sesiyakhalele ungene enqabeni yini wegebelewe
sana uje lomna letha sibona uyalizo shonilanga sesiya ungene ngabeni uzumeke isala kude yokona betha sibona uyalizo bonilanga sesiya ungene ngabeni uzumeke isikhathi iniweke benewe isala kude ngomnas betha sibona oyalizo shonilanga sesiyamkhanya ungene ngabeni uzumeke iniweke benewe isada kude ngomnazaretha sibona uyalizo shonilanga sesiyamkhanya ungene ngabeni uzumeke iniweke benewe isada kude ngomnas betha sibona uyalizo shonilanga sesiyamkhanya ungene ngabeni uzumeke inike benewe isada kude ngomnas betha sibona uyalizo shonilanga sesiyamkhanya ungene ngabeni uzumeke inike benewe isada kude ngomnazaretha sibona uyalizo shonilanga sesiyamkhanya ungene ngabeni uzumeke inike benewe isada kude ngomnazaretha sibona uyalizo shonilanga sesiyamkhanya ungene ngabeni
uzumekile yini kebele weni isayakutshela ntombi yomNazaretha sibona ngomo uyaliza joni langa sesiyamkhale ungene nqabeni uzumekile yini ke bele weni isala kutshela ntombi yomNazaretha sibona ngomo uyalizo shoni langa sesiyamkhale ungene nqabeni uzu bambi mfana kithi